O kardom, pini nelitum dak Dongkamukam dak WKDCC office headquarter along nelitum dak press conference kedo nangkok alamthe lapu helo. Nelitum pini dak nirbasoni istahar mate commitment nelitum dak declare lo pini. Lasi jasemet abangke sonpho aputhak pamu head president, itum district a president sitame than ponlo. Lasi laso aputhak abang lahelo, je nelitum laso ateng si la commitment ateng pensi nelitum abangke haidet pen pulote klem ponpo lalo. Lasi laso aputhak along nelitum rat aphan kachiningri kangtung abang lahelo, jasemet abangke nelitum Karbi Anglong, NC Hills, laso mate Dima Hasao, laso kar-i ala ajak dingklui pen kachesong, laso aputhak jasemet Article 244A aputhak sitame nelitum a candidate pen chenglok, president pen chenglok, nelitum labang kenangsotlo. Athe abangke Rahul Gandhi amethang si mo Prime Minister manpo pen mandet pen sitame alangli methang si chechaklo je pivekpo. Lasi neli mathalo je akaprek hemprek amen pen vote kachohang, akaprek adol atum kachohang abangke ale si avelo. Athe abangke lahelo je Rahul Gandhi si non next Prime Minister manpo Congress pen, pen central ke India Alliance mate government abangke Congress a government si dopo pen Prime Minister ke Rahul Gandhi si dopo pen ke amethang si ninghanglo nephi kebi tekang alam chak abangke neli paplengvekpo. Pulo tangte Karbi Anglong arat aphan neli kachiningri kangtung abang lahelo, ahemprek kepivekji abangke Rahul Gandhi pen apot, lasi ilitum Congress aphan ripak arjan aphan le vote pilonang pusi neli atok anu kedo arat atum aphan sitame mate dak itum hemprek kar-i arat atum aphan sitame neli jasemet so dak pen chiningrilo. Athe kacheparjan tap atum non election apor ahut kedo, lapen ke arjudun tap nangnelo labangke ahemprek kepivekji abang Article 244A kepivekji abangke Rahul Gandhi lapen Congress a party atumlo. Lasi ningbi nangnelo, lalo lasi chiningrilo. La isi lo, pen hini abangke kehai abangke dak non ako pudam nang je komane adol aphan dak non jasemet abangke dol hisape abangke Congress, BJP mate APHLC, ASDC pen independent la-an bangpho candidate doji. Lasi bangpho candidate aphan le arju pusta ba avoka suman arju pusta non ako ke hai-etji. Netum si haiji, netum si haiji pu saideji. Seta neli gam nanglitum aphan pa-clear kangtung abang lahelo je kehaivekji abangke non ako abangke sop ta haiji seta mo counting ahut abangke Congress si haiji. Non ako abangke sop party ta haiji puji, seta kehaivekji abangke isivetji apot mo counting ahut abangke counting det pen ke kehaiji abangke Congress a candidate si, akehai Joyram Engleng abang si dak 6 nong Diphu ST Parliamentary Constituency pen abangke haiponvekpo labangke lake ilitum mo tarik 4, Vosik achiklo tarik 4 an chonghong nangkokpo. La-an chonalo, lapen la pachun unpo, lapen non langdam nang je APHLC akehai, candidate akehai sitame non patumi, pini tarik ko-an ho, pini ke tarik 10, tarik 10 lo, tarik 7 Karbi Recho kehang along sitame damde. Karbi Recho kehang nangkok abang lahelo je alangli abangke, alangli ke John Ingti Kathar pu alangli men abangke APHLC a candidate ke, seta dak alangli chor abangke ako Kathar, Ingti Kathar pusi ako alangli chor Anjali Ingti Kathar pusi pu. Lake ahormu abangke hala aphrang le man le Bodon Chandra Borphukan aphan kevan. Puson thaksi dak UCC ke BJP atum ene seta UCC ke dak non jongsi haidetlo pute lagu koripo. Lasi UCC kalagu aphrang abangke APHLC asongjapo mate candidate akehai Ingti Kathar asangho amatsi UCC aron alangno abangke dak vanthudet asonlo. Lasi la Karbi Recho kehai sitame alangliphan kangsir kangchapji mate kachepekengji aputhak sitame hanglo, alangli damdedetlo, labangke neli mathadun ateng abangke chokchedetlo. Athe election dothoi aphi sitame damvek nangji apotlo, athe recho amatsi kehang, lake damvek nangji. Lalo, lapen ke lason abangke nelitum abangke UCC ke ilitum khei aso atum ke chokche, ilitum abangke methang nem rokom do, ilitum ke methang methang akhei ke chibi alongle, methang methang akhei abangke boche sonse abangke ilitum angjir pusi aphan ke chepon longle. Sitame la UCC jongsi BJP atum lagu koridetlo pulote, pine Teron te Teron si chibi nangji, Ingti te Ingti, jo lason khei isi mate akur isi si chibi nangji, seta itum dak ke Sixth Schedule aron ateng pen pulote lake chokchelo, lasi ilitum Sixth Schedule aron kapangtangji pu a-leader amatsi hala dak amatsi chokchedetlo, lasi neli choningri kangtung abang lahelo, ilitum Bangke Sixth Schedule ta pangtang nang, jat nang, thoi aphi seta non ke save the constitution. Ilitum la non 400 plus BJP atum jongsi haidet pulote, ladak bangke thang a-Sixth Schedule ta avedetpo. Lasi kechengsi bangke la kedotang B.R. Ambedkar ketok a-constitution, the Constitution of India, dak a-preamble along dolo, je ST, SC, OBC kadokave sitame dak khei aso atum aphan kereng ivarsai ta piponlo. Sa latum 400 plus jongsi BJP atum haidetlo pulote ilitum ke Sixth Schedule nangji, pangtang nangji pu kehang ke, kehang tap mandetpo. Lasi ilitum first abangke save the constitution labangsi importance pi nangji. Lasi isivet adol lo, je non amat ke, lasi don atum, rat atum, kadokave solangdo arat atum aphan seme choningrilo. Vote la non 2024, 26 April vote kejokji along abangke, abangphutin sitame emethang a-valuable a-vote abangke Congress apharman si pinangpo pusi neli ahin pen choningrilo. Lapen kejutsi abangke lahelo, je ladak abangke belek belek party atum sitame netum si haiji pu, pu mo pu ason thaklo. Sitame ladak non neli kamatha abangke, APHLC atum abangke third pen fourth laso place aphansi che-contest rongpo. Fourth lone kedoji, third lone kedoji laso contest alongsi vangpo. Lapen ke second abangke BJP si dopo. Ladak abangke first abangke Congress si haipo. BJP atum ningkan kep India sorkar solai pon-elo sitame Karbi Anglong aphan tangka chingthur avarsai pipedet, MP Horen Sing pedet kok sitame non Amarsing Tisso aphan Karbi Anglong arat atum ko-an chithurji pek. Oh, nelitum kethekdun long mate alanglitum sitame lalo je alangli abangke Amarsing Tisso kehai abangke non dobom revenue EM penak, lasi alangliphan jitu rat atum ketheklong ateng abangke isi abang lahelo je four lane laso atangka sitame alanglitum si revenue EM amat alanglitum si la kelongvek nangji, abangphu atum longledetlo, longle hemphu atum abang longledetlo, lasi alangtum si chopidet pusonsi chethanlo. Lasi laso ateng pen pulote ke-ongdung arat atum abangke halaso bad record pen masi vote abangke jokje BJP aphan abangke lake no doubt lake jokjelo. Lapen kedamtang MP Horen Sing Bey abang radio pen than hang non Amarsing Tisso Karbi Anglong arat aphan kopisi hangpidunji pusi Karbi Anglong arat. Oh, alangli jitia niki candidate declaration det aphi pusitame alangli ke Article 244A abang importance si pipe pu ke alangli abang pudaklo. Lapen ahoklo je chu kedamtang sitame L.K. Advani kevang pen chenglok, alangli L.K. Advani sitame vanglo dak, Home Minister lapen Rajnath Singh vanglo lapen sopi thu abangke, kopine kopine ho Amit Shah vanglo. Sita alanglitum abangke chechak pamelo. Hemprek apharman Article 244A implement ji pu amendment si vote chehanglo, vote choreklo pen pahailo sitame hadak Horen Sing Bey lithurok pen aphi abangke Horen Sing Bey abangke ke place un abangke BJP along ke lason autonomous state tangho pine Article 244A pu ke provision si ave, a system si ave pusi Union Home Minister pen sitame clarified pilo. Lapen ako last abangke Horen Sing Bey kehai sitame, alangli abangke ningkan pho kepar apharman abangke alangli ke Hemprek alar abangke dak kehai abangke Hemprek apharman pensi vote hailo, sita hadak abangke train sang nangji pu apharman si Diphu along Rajdhani Express sangsedet pu ajoine abangsi alangli importance pironglo. Lapen ako adunthu abangke akehai Bidya Sing Engleng sitame PS ador si arjudun ronglo. Lasonsi mane BJP atum abangke rat atum akesung keboi aphan panungkup, rat atum mane ali aphan abangke asap ta mathathedetlo, labangke clear dak. Lapen ako neli kejutsi abang ako kaningje thundang abang lahelo je la Amarsing Tisso abangke non amen ajahak atum ke-irthu abangke beleklo. Amarsing Tisso kehai abangke four lane Tisso pusi chethang thuklonglo. Amat rat atum abangke four lane Tisso kehai aphan abangke neli matha ateng te vote ta pipe lapen ke kehai vekji abangke non neli puchot pu kalilo, mo counting ahut pusitame akehai Joyram Engleng si Congress a candidate si haipo lapen dak pen abangke kesung keboi do-an sitame alangli hadak parliament along sitame place dunpo lapente ilitum dak long drawn struggle aputhak implement ji aphan sitame alangli methang mata pubomlo pen Rahul Gandhi ta vangji, lasi vang pen dak sitame alangli Hemprek aputhak abang lam ningjepo, labangke clear lo.